Abanto baminto nabakwaniri, abanto baminto, siringi osirini nchigera abanto mosareke, ebisi bi ebisi bigochi kondikera omo omotandao ng'a narure ogabana, nachire nachire bwa omochungu. Nki ngochi gokora bwa omochungu? Nki ngochi gokora bwa ase omwana eh? Tiga toche ase amagenderero are bogirango. Amagenderero tobwate bogirango, amagenderero chipara matiang'i aretete, echire korwa bono mpaka emiaka ishirini ere motwe, emiaka mpaka gose orarwo chipara echi chigo. Para teiyo gose oraremire bogirango, arache abatebie aremire. Ntagete kobatebia iga, omonyataro oito, omonyataro oito, mbasabe korwa ng'umbu na ng'umbu, ng'umbu agwo goika ng'a akonya gotiringa chisegi orwanire ogatato. Tiga ache moticho, tiga ache moticho bwono, ache korwana ororo. Inche nabasaba abanyataro baminto, ntwamanyete etwete enyomba eyemo etaraisana obogambi, naki egotosumbua. Inche ntagete kobatebia abanto abanto baminto, tindi korwa ogabana, ogabana na onde, ogabana etogokora mpaka emiaka ikomi, gabana nere etaya, naende gabana tari gocha gosaba monto igaa, akore amagenderero, gamagana gabana agocha aa mbwoye. Mwanyigwete? Inche nase igo matagara. Tari ebisi bigocha gochesana.